D'Brämer Stadtmusikante. Es het emol e Mann en Esel gha. Dä het mangs Johr die schwere Säck i d'Mühli treit, bis er alt und schwach und langsam worden isch. Do het en de Mann nümme welle und het denkt, eine, wo numme no Futter frisst, bringt mir gschiter in d'Metzg. Aber der Esel het das gmerkt und isch davon gelaufen. Er het sich auf den Weg gemacht nach Bremen und het dit welle Stadtmusikant werden. Wo er es Weile gelaufen isch, het er e Jagdhund gefunden. Der isch auf dem Weg gelegen und het gejapset und nach Luft geschnappt, wie einer, wo ganz schnell het müsse rönne. „Hei, was japsisch denn so, Pakan?“, het der Esel gefrogt. „Well i alt und schwach bi und uf de Jagd nümme schnell gnue, het mi min Herr welle z'Tod schlo. Da bin i abghaue, so schnell i ha chönne. Aber mit was soll i jetz mis Esse verdiene?“ „Weisch wa, i gohne uf Bremen und werde dit Stadtmusikant. Chumm doch mit und wird au Musikant. I spiele d'Laute und du d'Pauke.“ Da isch de Hund wieder zfriede wurde und isch mitgange. Gar nit lang nachher isch e Katz uf'm Weg gsesse und het es Gsicht gemacht wie 7 Tag Regenwetter. „Was isch de dir i Quere cho, alter Bartputzer?“, het der Esel gefrogt. „Miau, wie cha'm me do no luschtig si, wenn's eim a Chrage goht? Will i alt wurde bi, schlechte Zähn ha und lieber hinter'm warmen Ofe schlofe, anstatt Müs z'fo, het mi mini Frau wellen ertränke. Do han i mi halt davon gmacht. Aber jetz, miau, wo soll i jetz hi?“ „Chumm du mit eus uf Bremen. Du bisch doch gut i de Nachtmusik. Chasch au Stadtmusikant werde.“ D'Katz het das gut gefunden und isch mitgange. Gli drufabe sind die drei an einem Bauernhof vorbeicho. Uf'm Tor oben isch e Güggel gstande und het g'chreit, so laut er het chönne. „Dis Chreie tut eim jo grad weh. Was isch denn los?“, het der Esel gefrogt. „Ich ha doch gut Wetter agseit, dass d'Wäsch cha tröchne.“